Production. Bing-bing, naligid na banggaan eh, kinsa ni nakabangga. Kinit from Talakab. Google Cantano mga karats. From Talakag, Bukidnon with his team. Dol, kalau magilis mag-sprocket dol. Kalau magilis mag-sprocket. Ha? Batul. Okay. Kita ang gilisan. Ligid. Okay. So nag-change tire mga kadat si bossing na to Gogol. Para pampita nga ligid. So kumbati ginis pita ron. So ato lang tao ng performance ni Boss Gogol karon. Idol Gogol with his kauban Jan Kinit. So team Sana all. So atong lang tao ng performance ron ni Gogol din sa Carmen Agusan del Norte sa Invitational Motocross Competition para sa ilang Fiesta Celebration din mga karats. 1 hour later. Okay, here we go. First set, Expert Production. Gogol, lagay. Allah. Bing-bing, naligid na banggaan eh, kinsa ni nakabangga. Dito nakabangga. Pagkaan yan giliyok. Si Blade. Wow. Si Bloody. Napangkaan sa ingat. Banggaan si Bing-bing ni Bloody. Ding, Gogo Cantano. Sa Talakag, Bukidnon. So Gogol ano ding Philip ikaduha. Followed by Jam Saburaw ikatulo. Ikaupat si Klang Abarabar. Muna sa Expert Production per seats. Gogo Cantano. Gogol ding. Philip Bebelio ikaduha.
Ikatulo si Jam sa Burao. Klang-klang nga barabar ikaupat. Ha? Gogol still leading. Kadua gapon si Philip, katulo Jam sa Burao. Kaupat gapon klang-klang nga barabar. Vlade na sa Vladimir. Si Vlade, di na maklaro. Di na kaklaro Vlade. Pwede Sablo, mahabol pa rin. Jam sa Burao.
Bali din Google Cantano. Nawala bilas bilis. Ha? Nawala bilas bilis. So last lap mga kanats, last lap na. Last lap na rin ang Google. Grabe. Nawala si Philip Bibilio sa eksena, amutaran ka pengon. Man Formento. Sang lang. Nawala si Philip eh. So last lap for Google. Number 17. Amo na percent sa expert production. Bing dablo humataw mga karats. Lang abarabar. Dapat ka gusto. Nawala si Philip Bibilio sa eksena. Nawala sa eksena si Philip. Man Formento. Kaya naligid na sab.
gibigay po si Klang Klang. Abdi kasi ano? Wala po ilabad ni si Klang Klang. Wala si Philip Pipilio. So, daog si Gogol sa first aid expert. Kaduha si Jam sa Burao. Si Bing W si Kaligid gikan sa last na imong third. Oh. Si Manman Porminto to naligid eh. Dahil Rebeng. O ikatulo ka. Klang-klang ikaw pat. Ikatulo si Bing Dablo, Klang-klang ikaw pat. Sikan si Jam sa Burao. First si Gogol Cantano. Ala si Manman Porminto.